Mbazane kw'inyama, mbarenze k'urukoba, mbashire kw'impwemu, nuko muraba bazima, kandi muramenya yuko jewe nduhoraho. Nuko nca mvuga nk'uko mbariwe, maze nkiriko ndavuga haba umuturagaro, mbona isi itigita, amagufa arafatana, igufa na rigenzi ryaryo. Ngize ntya mbona ko ari imitsi, ariko imitsi, maze inyama ziyazako, urukoba ruzirengako, ariko nta mpwemu zari bwajemwo. Maze arambarira ati: vugira ku muyaga, vuga mwana w'umuntu, ubarire umuyaga uti: uku niko Uhoraho, niko Umwami Uhoraho agize ati: ngwino muve ku miyaga ine, mwa mpwemu, muhumekere kuri abo bishwe, babe bazima. Nuko nca mvuga nk'uko mbariye, impwemu zibinjiramwo, baba bazima, baravyuka, barahagarara, ari ingabo nyinshi cyane. Nuko arambarira ati: mwana w'umuntu, ayo magufa niwo muryango wose wa Isirayeli. Ehe, baravuga bati: amagufa yacu arumye, n'ibyizigiro byacu birabuze, turashize rwose. None vuga ubabarire ati: uku niko Umwami Uhoraho agize ati: ehe, nzorangaza imva zanyu, mbaduze muve mu mva zanyu, mw'abantu banje, kandi nzobashikana mu gihugu c'Ubwisirayeli. Nuko muzomenya yuko jewe nduhoraho, igihe nzoba ndangaje imva zanyu, nkabaduza mukava muri zo, mw'abantu banje, kandi nzobashiramwo mpwemu wanje, mube bazima, mbashire mu gihugu canyu bwite, maze muzomenya ko ari jewe Uhoraho nabivuze kandi ndabishikije, nije niko Uhoraho agize. Imana ishimwe cane. Muribuka ko nigeze kubabwira ingene narose abantu bibera mu mva, ariho bataha, mbona bambura impuzu bashira bamanika mu mva nka garde-robe. Aya majambo sinari bwayabone. Ubundi iki gice cya Ezekiel nari ndakizi kera, nkiri muto naragisoma, muga nari narayibagiye aya majambo. Imana yanyibukije muri ino minsi, igihe yampa niho yambwiye ngo genda uvuge aya majambo. Abantu benshi ngo bibera mu mva. Ibyaha erega, umuntu ari mu cyaha. Nico gituma nabonye abantu bariko baja bagira mu vyondo, bambaye amapantaro, bambaye impuzu nziza, mugabo ivyondo bibagira ngaha ku mavi. Umuntu ari mu vyaha, naho yoba arinde, uko Imana ishusho imubona iri mw'ijuru, imubona yuko ari mu mva, ari nk'ikiziga yapfuye. Nuko Abisirayeli bari bameze, ngo bari ingabo nyinshi cyane, ingabo zitoshobora guharurika, ngo mugabo ingabo zitagira iki? Zitagira ubuzima.